No es un curso de carpintería, es una experiencia carpintera. Los cursos típicos de carpintería son carísimos y no te ofrecen la experiencia real del artesano chileno. Sin práctica y sin estar donde las papas queman, no te vas a poder desarrollar. Nosotros te ofrecemos una experiencia intensiva en un taller de carpintería que fabrica más de 1000 muebles al año. Te vamos a enseñar el verdadero trabajo del artesano chileno, aprendiendo con nuestros artesanos certificados. Te vas a poder llevar conocimiento, descuentos de nuestros proveedores y madera para que practiques en tu hogar. Tenemos solamente 6 cupos al mes y te están esperando en www.nuevohogar.com. Recuerda, somos el artesano chileno. Somos el nuevo retail.